Country daih daihmei azuh hei ramhmei tei kandihmei country azuh hei India ta ataw hei pam khatni bammei tabui sw tina cho, kadai swna langguat langdakmei lam khou UK ruina, US ruina, Russia ruina, UAE ruina, country azuh ruina India tei hei pam khatnina bam the, kadai swna langguat langdakmei lam khou e. India hei bu panguh lungcna khouna trade deal sei panguh hei sign sw e. Hei the, kumna India khou hei kandih kun padeih khou hei dailiang dailiangmei tuang trade deal sei India ruina asat mak khou bu panguh kak khouna sign sw kan e, panguh rak. Mi na ruina luai mak ge, guang dat puni di e, country azuh hei India khou guang puni di e. Mi hei tabui sw tina cho. Kummei tu tei trade deal samei tabui cho twmei ta thay rey khou, trade deal samei tu country akhat le country akhat khou hei langguat langdang khou hei tabui thiak langguat langdang khou cho twmei tei nuna roumei ta trade deal twna kaw e. Example sa pui ganv khou hei, mi hei nunamei tabui khang cho twpui ganv khou hei langguat langdang easy swmei khang ramhmei tei, irai raina charana langguat nuh khang mi tuang country kanei kakhou. Example sa pui ganv khou hei UK re India kanei hei trade deal sign swlou the sa khou. Heikumna mi lungc khou tei pudui raeng hei anei tuang country khou hei pudui raeng country akhat khou ruina country akhat khou zuan khang phungc guang pui ganv khou hei tariff laa rau riu de kummei, ramhmei tei duty laa rau riu de kummei. Non-tariff tuang barriers kazat azuh nai bam nuh e, policy kazat kazat azuh nai bam nuh e, hei guay ta thinglou riu. Heikumna chalana langguan khou de twmei tuang agreement sign swna mei ta trade deals twna kaw e. US ni India re twna trade deal hei sign swna kan e, heikum timei thu asei daw luan Rahul Gandhi question swna bammei tei how e. Parliament khou. Heikumna India re US kanei hei Prime Minister Narendra Modi ruina sign swlou the mi tuang trade deal hei. Sign sw pui ganv khou hei Rahul Gandhi ruina asei daw luan Parliament khou akum sa bo twpui ganv khou hei India hei US mei khang ram guayna zuan ngam the. Agriculture sector khou bam nuh e. Gay thu India hei US khang zuan the. Mi hei tabui cho twpui ganv khou hei US ta total surrender di the twna Parliament khou sa kamei ta ni thay e. Kumna Speaker khou permission laa kana Rahul Gandhi ruina sa kamei tei, ai hei budget lam hei sa puni twna tingthau tu duki kamei hei budget lam sa makna Epstein Files tuang lam sa tuang. Khoutei Parliament tuang members azuh ruina karo kamei tei thay, kumna Speaker Om Birla ruina ni, nang sa bammei ta tabui sa tuang cho mei tei nang ta sa khang permission tii mak ge twna sa kamei ta ni aniw how e. Heikumna thowkumhmei Epstein Files tuang lammei thay ni e tu tei mi tuang video link khou ta lou kan tuang the. Mi tuang video tuang description khou ta. Opposition tuang party tuang leader Rahul Gandhi ruina Prime Minister Narendra Modi hei Epstein File khou kazanc kazauh e twpui ganv khou hei Lok Sabha tuang members guay ruina nui ho kummei ta aniw how e. Epstein Files khou hei Narendra Modi, Prime Minister Narendra Modi zanc naimei hei kamei khuay nai the tuang tu ramh mak ge. Tabui sw tina nui chin bam tuang cho twpui ganv khou hei aniw thay e, Jeffrey Epstein ruina lingthau rammei ta private island kanei khou ta tuna puna sasimei khou, sasi swraumei khou, sexual child abuse swpui bam akhat e twna chaimei tuang private island khou ta. Kumna kandihmei guay lwmmei tu, kandih kun padeih khou hei sengdaihmei guay, meicdaihmei guay, billionaires, sindui sinmei guay, politician, scientist, celebrities, kazanc tat tatmei guay, ngamv naimei guay, lungcgay chingkhiumei guay thu mei bam khou ta guangna kumna enjoy swna bampui bam khwang di the. Nang billionaire sw tei, nang hei meic zaengmei daihmei sw tei, or nang hei powerful swpuimei, sindui sinpuimei, billionaires, millionaires sw e tu tei mei tuang private island khou ta tatna kumna sexual abuse ramhmei tei khou ti hei, sasi swraumei taanv azuh hei taanc bam khwang e. Kumna kahawmei guay paradise nian ni the, mei tei paradise akhat di the twna ning tuang. Kalam thu mei tuang private islands mei tuang lam khou ti hei free swna mansei ganv khatna rui sini sw katuak sw katitloupui bam ramh mak khe. Kaw kawmei tani tanimei ntha buramei taanv bam nuh e, sasi swraumei taanv kadai swna the, mei bam khou ta taanc bam khwang the twna kandihmei guay la the. Taanv ni taanc bam chang the. Heikumna mei tuang private island khou guangmei guay hei gay thu billionaires kummei, sindui sinmei kummei, kazanc tat tatmei kummei, tanmei, bauhmei, mansei sin de twna sa na. Kumna mi tuang Epstein Files khou hei Elon Musk ni kazauh e, Stephen Hawking kazauh e, katuang Michael Jackson kazauh e, kumna kandih khwan padeih tuang leaders azuh kazauh e, Donald Trump kazauh e, Bill Clinton kazauh e, Bill Gates kazauh e, heikumna gay rui sin dui sinmei politician kummei, businessman tu chui chuimei, billionaires kummei zanc kazauh tuang. Heikummei tu tei kandihmei guay hei lungc gay changkhiu bammei nunc, kazanc tat tatmei nunc, ngammei nunc, sin dui sinna ngammei nunc guay thu katwn tei hei tingkauh nauna kumna enjoy sw bam khang the. Ntha barahmei khou bam nuh e, sasi swrahmei khou bam nuh e. Heikumhmei tuang idea na. Heikum twmei thu asei thau lan Rahul Gandhi ruina Epstein Files khou hei Prime Minister Narendra Modi zanc kazauh e twpui ganv khou hei nai ho ho pei kummei tei how e. Tiki thu mi tuang files khou kazanc kazauh the na kaniw khuay nai the tuang thu ramh mak ge. Just phuzin khang na lou tuang de. Mi lammei thay ni e tu tei atuang video, mi tuang video description khou ta nai katuang the. Kumna asei daw luan Lok Sabha tuang members Dubey ruina substantive motion hei Rahul Gandhi tuang against swna move sw khang notice hei tiipat kan e. Tabui sw khang cho twpui ganv khou hei Rahul Gandhi tei katumna members of Lok Sabha khou ruina laganv nu, opposition party khou ruina laganv nu, heikumna kapanty nganvna election ding dat nuh mak khe twmei tuang motion e da. Mi kiu pass swlou e tu tei hei khou pat kan ni di the, samei kiu thu Rahul Gandhi hei election ding dat nuh ni thu mak khe, members of Lok Sabha or members of Parliament ni sw dat nuh ni thu mak ge. Tiki thu mei hei Speaker of Lok Sabha Om Birla ruina nuh mak ge tu tei upai mak ge. Mei tuang motion hei khatsina sinthau ni thu mak ge. Kamei ruina reject sw kan ni de. Gay the, ataw tu trade deal tuang lam guang dat lou khou. Tei kummei ganv bu lungc khou hei India hei trade deal sign swmei hei Oman the, New Zealand the, UK the, European Unions the, heikumna ataw ruina United States. Heikumna thowkumhmei European Unions tuang lammei thay ni e tu tei atuang video description khou ta nai katuang e. Trade deal bu panguh lungc khou hei panguh hei sign swmei na luai mak ge, ataw hei Canada, Brazil kanei ni guang dat nina bam di e. India kage nai de, aniu khang India hei charin diam kage nai e. India daeng thu guangna trade deal sign sw mak nuh makmei tuang nai di e twna ataw hei kiu khou bam di e, Canada re Brazil kanei. Tiki thu tabui sw tina cho, India ta hei di hei langguat langdakmei lam khou hei pam sw ni bammei, trade deal hei sw hei sign sw ni bammei tabui sina nai tina chu. Hei na ramh mak ge, kandihmei tuang leaders azuh hei India khou hei visit sw bam di e. Heikumna trade deal sign sw namei tuang zauc hei mpeyna how pat di e future khou. Heikumna aniu thaylou nimei ruina ataw ataw hei trade deal hei sign sw bammei tuang country gay thu hei tingkum lu hu tu ruina sign sw ni hakna sw taw ngam mak bammei tuang country de. Tat kamei hu thu tingkum sui tu guay hei trade deal hei India de twna sign sw ni e. Tiki thu sw taw ngam makna, sw nuh makna, challenges azuh naina, problem azuh naina bam khwan ni tei. Tiki thu asei daw ran thu thay mak dekna, irai raina, chala khat khatna, chala bat batna sign sw ngam e. Mi hei tabui sw tina cho, ramhmei tei tat kamei ganv khou akumh tina tabui sw tina India re twna sign sw nuh makmei tuang tabui challenge nai tina cho, tabui sw tina cho twmei lam hei sa mak khou ataw hei India ruina tat kamei tuang bu panguh hu thu trade deals panguh lak sign swloumei lam hei katina sa khat khat zauc khou intro kumna, introduction kumna. First khou thu India re United Kingdom tuang Free Trade Agreement 2025 khou sign sw kummei. Mi hei India Free Trade Agreement hei sign swmei 16 tangmei the. Tabui bui cho kanei hei sign swloumei India re UK tabui ganv khou hei kanei sign swloumei hei 99% India tuang puat ramhmei tei UK tuang puat hei duty free sw puni the. Samei kaba kiu thu duty hei 0% la puni. Samei thu duty hei khat sina la ni tu mak khe. Duty samei thu tabui cho tabui ganv khou hei import le export tuang tax ta sa pui tuang e. UK ruina India khou hei puat phungc gang e tu tei hei tei import kau the, India ruina UK tu puat phungc tat e tu tei export kau the, UK ruina thu import kau puni, khara ru tei India ruina import kau dat puni. Import le export samei kiu thu India re UK kanei khou hei puat zuan kuang phungc puat phungc hut pui ganv khou hei tax khat sina la ni thu mak ge hei the. Tabui bui puat cho tabui ganv khou agriculture le process food khou, agriculture sa pui ganv khou hei tingthay azuh khou bam the, heikumna pulses khou, cereals khou, Kumna pickles khou, mango pulps khou, spices tuang azuh hei guay hei free swna India re UK kanei phungc pat phungc gut nuh the. Hei na ram mak ge textile, textile tu e tu tei pheyban phurit. Aniu thay e, pheyban khou UK tharoumei kummei, UK tu ruina kasiamhmei pheyban azuh, India khou ruina kasiamhmei pheyban azuh, azuh UK ta phungc tat pui ganv khou hei mei hei free di the. Hei na ram mak ge pheyban azuh, rammei tei phey bam nuh e, phurit bam nuh e, khunggup bam nuh e, khungrau bam nuh e, anything textile sa kani tu thay the. Mi guay khou hei tabui nungc ni sina tax laalou ni thu mak khe. Hei na ram mak ge leather le footwear, footwear tu tei khunggup kummei ni leather kummei thay the, leather tu tei. Hei na ram mak ge electronic tuang machinery. Hei na ram mak ge tabui cho ta pui ganv khou hei kazat azuh ri the, kaguayna sa bam tei mei hei kaganv mak khe. Minerals kadai swna akhatna saloumei, kadai swna akhatna haloumei peyna ni the, puat gayliangmei hei. Kumna tamei thu kummei ni rammei tei, kasu kulai kummei hei guaymei, hei kummei India khou phungc pat phungc gut pui ganv khou hei khat sina tax la ni thu mak ge zuan khang. Hei ram mak ge sport tuang puat ni, aniu sport hei peyna kaw e twmei thay. Hei kummei football kummei puat, sports kummei puat, hei kummei equipment, hei ram mak ge toys, hei guay hei tax la nuh mak ge. Hei di de, hei kum, hei dan ram mak ge pudui reng azuh hei, rammei tei medical devices azuh, hei kummei guay ni tax la nuh mak ge. India re UK kanei phungc pat phungc gut pui ganv khou hei free swna zuan nina de, India re UK kanei kak khou hei the. Asei daw luan trade deals UK re India hei sign swloumei. Tiki thu India khou dairy products, dairy products samei thu tabui cho ta pui ganv khou hei guinow dui. Hei thu nuh mak ge, hei thu tax la mak nuh mak ge, tariff lou mak nuh mak ge. Hei na ram mak ge edible oils, hei na ram mak ge apples, hei nunc thu tabui nungc na sini free swna zuan nuh mak ge. Tabui sw tina cho, guinow dui hei India re UK kanei khou hei free swna zuan nuh makmei. Zuan bam sina tax la kani de, UK tu ruina India khou hei puat phungc gut pui ganv khou hei, guinow dui phungc gut pui ganv khou hei, dairy products phungc gut pui ganv khou hei tax kau kauna la pun de. Tabui sw tin cho ta pui ganv khou India khou hei lakhs, lakhs, millions, million hei guinow dui sumna ring bammei azuh nai, UK khou ni nai. Hei khou free palou e tu tei danger ri de. UK tu ruina azuh hei India khou zuan khang phungc guang pui ganv khou hei guinow dui Indiamei puat hei laalou dat ni thu mak khe. Indiamei puat laalou dat mak ge tu tei Indiamei tuang business, Indiamei tuang farmers azuh, rammei tei dairy farm khou taanc bammei tuang Indiamei maansei azuh tuang business hei thei ngam punina. Hei kumpui zaeng khou ruina mei thu accept salou the, samei thu mei thu thinglou tuang e. Hei ram kin the US ruina India ta nungai mak bammei dairy products thu tabui swna thinglou mak tuang, dairy products thu halou khang nuh rau ta makna India ruina. Hei the 99% India re UK tuang puat thu free swna zuan nuh thena si. Tiki thu ai kala tu pan kamei ta puat kansak thu nuhmei samei tei ni 99% thu duty free. Import le export hei phungc pat phungc gutna kumna free swna zuan nuh the. Mi hei tabui kum cho ta pui ganv khou hei Indiamei tuang economic titan thau khang e. Hei kumna UKmei tuang economic hei titan thau khang e. Kumna India tuang, India ruina export swlou pui bam samei thu India puat hei country bai thu zuan gay liangmei hei thau thau cho ta pui ganv khou hei first khou thu USA e, second khou ruina United Arab Emirates de, third khou Netherlands e, four khou China de, five khou Singapore, six khou hei UK hei tai. Samei kabak ki thu Indiamei puat hei, Indiamei khou ruina kasiam patmei puat hei country bai thu zuan gay liangmei hei. India khou na zuan ni tu tei zero ta the. India khou ruina phungc patna country bai bai thu phungc pat pui ganv khou hei India hei peyna economic growth sw tuang e. Heikumna zuan gay liangmei thu US tai Indiamei puat. Kumna India tuang largest trading partner khou hei 11 tamei hei UK. India rui UK kanei hei trade sw pui ganv khou hei syan exchange swmei tuang value hei $60 billion ri tei. Hei tu ruina UK lang the, second ruina India rui Oman. Thukumhmei UK India tuang trade deal lammei full detail thay ni e tu tei atuang video description khou ta nai katuang the. Hei khou khou tei detail swna salou katuang the. Ataw second ruina India rui Oman kanei tuang trade deal sei zauc kei da khou. Kanei tuang trade deal hei tabui cho khou tabui ganv khou hei Indiamei puat hei Oman khou phungc guang pui ganv khou hei 99% hei tax laalou rio, free swna zuanmei hei the. Omanmei puat ni India khou hei phungc guangpui ganv khou hei tax laalou rio, free swna zuanmei hei de. Kaguayna tu ramh mak ge de, kaguayna na thu ramh mak ge. 98% nu guayna puat hei 2% tu tabui exception the, 2% thu samei thu kaza makmei lang the. Mpeyna gayna si ataw UK tuang case khou re, kumna Oman tuang case zauc pui ganv khou hei, ai nangniw puat, aniu puat hei Oman khou zuanmei, aniu puat hei UK khou zuanmei de, tax laalou rio, duty free sw ra o. Heikumna 99% India tuang puat hei phungc guang pui ganv khou hei nangniw hei tax laalou riu de. Aniu hei free swna zuanmei. Heikummei tu tei mpeyna profit nai puni si. Tax tu tuang ta, tax crore crore kei bam khang suang free zuan taw e tu tei adih profit nai puni cho khat khat zaucna mi hei Indiamei tuang economic growth khang e plus UK tuang economic growth khang e or Oman tuang economic growth khang e, India tuang economic growth khang e. Mi hei tabui sw tin cho twpui ganv khou Indiamei puat hei gay e twmei Oman ruina thay tuang. Heikummei tu tei Oman ruina India khou guang puni the. Nangniw puat tei, nangniw puat hei, aniu, nangniw puat tei, nangniw puat phungc guang pui ganv khou hei, import sw pui ganv khou hei aniu hei tax laalou ni thum mak khe. Puat 99% tu guay hei puat tax laalou ni thum mak khe. Aniu tuang country khou gang zuan thu ne, heikummei tu tei kum zuan thu ne, aniu hei tax laalou ni thum mak khe twpui ganv khou India hei neihla neihla guang punina. Hei kan the, plus Oman khou hei puat gaygaymei se ganvsak nai de sa khou. Puat zuan gaygaymei azuh nai the, zuan ni the. India khou sit puni the twmei thay the, zuan ni the. Tiki thu tax kau rang rangna kaniw hei profit mak khe. Heikumhmei zaeng khou ruina Omanmei nunc India khou guang puni the. Aniu puat hei nangniw khou zuanloumei, tax laalou rio, free swna zuanloumei si hei a. Mi kan hei nuna tuang ni, heikumna sign swna tuang e na. Nangniw puat ni aniu khou zuan, aniu puat ni nangniw khou zuan hei di da, free swna. Tiki thu country kaneimei, country azuh hei 100% tu free pat mak ge de, country ganvsak, puat ganvsak thu kaniw hei kakamloumei nai de. Samei thu restriction swloumei, exception swloumei ganvsak nai de. Kumna Oman le India kanei hei tariff hei full swna laganlouna, tabui bui puat khou cho twpui ganv khou hei mi kaguayna ram mak ge ai sa ding sw ni puat gansakna khou de sam tei number one khou thu textile, textile tu e tu tei ai sa tan bammei ta the, pheyban samei tuang category guay ta textile twna kaw e. Kamwan ni khou the, blanket ni khou the, khongrau, phorit, hei guay ta ku the. Second khou leather, third khou footwear samei thu khungup kummei, chappal kummei, gugi khungup kummei, gems le jewellery, jewellery samei thu thay the, aniu karuhmei puat, ornaments kummei zat zat ta jewellery twna kaw the, tu kummei, bracelet kummei, mun kummei, engineering swmei puat kan the, plastic kan the, furniture azuh kan the, furniture samei thu aniu thay the. Aniu chowki kummei, chair kummei, lang kummei, table kummei, agriculture tuang puat azuh, agriculture tuang puat samei thu aniu thay the, puling phulu bam nuh e, ramhmei tei sigak luaimei bam nuh e, kha luaimei bam nuh e, ramhmei tei napbi tuang puat azuh bam nuh e, pudui reng azuh, drug kazat azuh, khat ruina gari, gari samei tuang category guay hei hei India re Oman kanei kak khou hei free swna zuan nuh the, tariff khat sina lou makna, tariff 0%. Samei thu tax khat sina la makna. Mi hei tabui khang cho twpui ganv khou hei kadai swna ai sa kan e. First khou thu economic growth khang de, tiki thu economic growth tuang focus na ram mak ge. India khou hei, Oman khou hei employment hei tiguay khang. Employment samei thu taanv azuh hei tihap khang, taanv azuh hei generate sw khang. Samei thu taanv azuh hei tigay khang, hei na ram mak ge, MSME tuang sector hei tigay khang, hei ram mak ge, ntumei azuh India kun padeih nai bammei, Oman khou nai bammei guay ti hei empower swlou khang, kaniw tei ni kathau tiilou khang. Akumhmei, akumhpui ganv khou, heikumhmei puat ai kara rou pan pei kamei puat guay hei free swna India khou, Oman khou zuan nuhpui ganv khou. Kalam thu mi hei kasiamh pui gay e tu tei taanv hei mpeyna pat puni, service sector khou na sina gay puni. Kumna India part khou India ruina, Oman khou ruina India khou phungc guangmei puat tabui bui nuhlou cho twpui ganv khou hei 94.81% Oman khou ruina phungc guangpui ganv khou hei tariff hei khat sina laalou ni tu mak khe. Khara tu ai samei thu India khou ruina Oman ta phungc tatpui, India khou ruina Oman ta phungc tatpui ganv khou samei tuang Ataw ruina Oman khou ruina India khou phungc guang pui ganv khou. Tiki thu India khou hei protected swloumei tuang area kan sak nai. Mi ki thu tabui cho ta pi ganv khou agriculture khou hei, agriculture hei pak pak hei pat pat nuh mak ge. US ni, US nungai bammei tei mei ni mei lam khou rui the agriculture hei pura pat patlou e tu tei. Samei ki thu Oman khou ruina India khou free swna tizuanlou e tu tei problem kan sak nai puni. Akhat sa kummei kumna guinow dui kandih India khou hei guinow dui zuanna ring bammei hei million million nai e. India khou hei nabi luaina business swna ring bammei hei million million nai e. Heikumna agriculture hei free patlou pui ganv khou hei country babai tu ruina agriculture tuang puat nabi azuh hei phungc guang pui ganv khou hei India khou sw bammei tuang business thu zero ta puni the. Kumna India khou hei agriculture khou ruina, agriculture khou syan tana ring bammei tuang mansei azuh hei tulou zanglou khang mak puni, zualou khang mak puni, kaniw tuang business thei puni. Heikum tina re agriculture tuang area kaganv katuina close sw kan tuang e. Ataw number 3 khou ruina New Zealand le India tuang trade deal sei zauc khou mei katu gay hei duimei thiak thu India khou ruina New Zealand khou hei puat azuh hei phungc guang pui ganv khou hei 100% hei aniw hei duty free sw ni the. Samei thu 0% duty sw puni the. Samei thu tax tabui nungc ni sina la ni thu mak khe. India tuang puat hei kaguayna phungc guang pu sin ni New Zealand khou. Heikumna India rui thu tabui khang dat tuang New Zealand khang tabui ganv khou hei New Zealand tuang puat India khou phungc guang pui ganv khou hei 95% thu aniw hei zauclou puni the. Tariff la ni thu mak khe, tax la ni thu mak khe, duty la ni thu mak khe. Tiki thu ai khra ru sa dai kamei tu kumna agriculture tuang khou thu protect ta swlou da san di si. Dairy khou the, dairy cham ta guinow dui thay mak khe, ghee thay mak khe, ghee thi thay mak khe, seri khou thay mak khe. Heikumhmei tuang khou thu government ruina, India government ruina close swlou da the, restricted swlou da the, sugar restricted swlou the, almond kummei restricted swlou the, agriculture tuang ganv restricted swlou the, protect swlou the. Kum mak ge tu tei problem nai puni, akhra ru sa kamei kumna. Number 4 khou ruina India rui European Union tuang free trade agreement hei zauc khou neih khat nungc sign sw kummei tei Republic Day khou. Republic Day tuang lammei thay ni e tu tei mi tuang video description khou ta ni nai katuang the. European Union le India tuang trade deal ta tabui kaw bo tabui ganv khou mother of all deals twna samei tei ni. EU, samei ki thu European Unions, European Union sei ataw country 27 nai, Europe mei samei tuang the. 99% India mei puat hei kaniw tuang country khou guang pui ganv khou hei tariff la ni thu mak khe, 99%. Heikumna India ruina ni 96.6% hei European Union khou ruina puat phungc guang pui ganv khou hei aniw hei tariff la rau ni thu mak khe. Hei the mi tuang trade deals hei. Mi tuang trade deals ruina India mei tuang, India khou hei mpeyna gang puni tabui cho ta pi ganv khou hei pudui rang luan khou the, chemicals luan khou the, machines luan khou the, electronics luan khou the. Kumna India mei puat hei textile khou bam nuh e, leather, footwear, jewellery hei guay khou hei free swna European Union tuang market khou tei zuan nuh e. Ataw last khou ruina angak liangmei, kadat dat liangmei, lwm mak liangmei India rui US tuang trade deals hei asa makna sign sw kan tuang. Mi lam ta the asei dawluan Parliament khou Rahul Gandhi ruina kusiang kamei ta. Heikumna Epstein Files tuang lam phou hei panpat zuna Parliament tuang members nunc guay hei nui ho, nui chin kanmei ta mi lam khou rui the. Asei dawluan tuang trade deals India rui US hei tabui cho ta pi ganv khou hei India khou hei US ruina 50% hei tariff lou bam tuang. Tiki thu asei dawluan trade deals khou ruina thu 18% na kai tuang na si. 50% tabui swna lou tuang cho, 18% tabui thiak swna kai tuang cho twmei tuang video hei zauc ni e ti tei mi tuang video description khou ta nai kan tuang the, a video kasamlou tang the, kaguayna sa dat khang ra mak khe. Heikumna mi tuang trade deals thareina US mei tuang puat India khou guang zuanc pui ganv khou hei tariff hei zero lou khang puat ganv sa khou ni. Tiki thu kaguayna ta ram mak ge the, kadai swna agriculture sector da san de si. Kumna puat ganv sa khou thu zero tariff hei lou nina de twmei ta nai the mi tuang trade deals thareina. Heikumna mi tuang trade deals bang khou hei US ruina thu 18% na kai the, 50 khou ruina. Mi tuang trade deals bang khou hei India hei Russia mei tuang thau dui hei laa thek khang twmei ta ni nuna lou the twna sa e. 100% hei laa thek khang thu lwm mak ge twmei ta kaniw ni sa e. Hei mi phaan khang tei hei Venezuela khou rui US khou thau dui hei laalin puni twmei ta nai the. Mi tuang trade deals bangc khou hei India rui US tuang trade deals. Tiki thu mi tuang deals hei final draft swna thu guang mak ge, khou tei problem samei kiu. Taw thu solution kai ra khou, taw ta conclusion kai ra khou, tabui sw tina cho country hei zumei India khou guangna trade deals hei sign sw ni bammei. Number one khou thu ataw kandih khou hei angak liangmei thu thow ta lwm khou cho, thow ta lwm mak khou cho twmei ta thay dat mak khe. US ta lwm khou ni, Russia ta lwm khou ni. Heikumhmei zaeng khou ruina US ni tariff hei panglou lou kei. Theikum ta aniu thei Russia rui Ukraine tuang ri zam, tuang ri zaeng khou tu ruina tariff panglou lou kei. Country ti hei sani pui pangsa sa. Heikumna ataw ni kum padat puni cho twmei ta kaniw thay dat mak khe na, kaniw tuang country khou hei US ruina tabui sw puni cho twmei ta thay tangna ngam mak khe na se. Kadai swna import luan khou. Kumna number two khou ruina tabui cho twpui gan khou hei China hei ataw hei puat hei phungc patmei chang hei charin tuang ri the twna sa e. Aniu hei lwm bammei pang khou ri the, puat hei pang phungc phungc pat, pang kasiam kasiam pat, manufacture pang sw sw patna bam the. Heikumhmei zaeng khou ruina China khou aniu hei invest sw khang thu kungmei the. China khou aniu puat zuan khang thu kungmei the. Kaniw thu puat hei mass production sw ngammei na. Kumna akhat ruina Europe khou hei problem akhat naina ataw hei economic growth hei Europe khou peyna kei bam e, immigration tuang problem nai, kumna political instability nai, mi lam hei saengna sa dat khang nai, tiki thu kumna gan talou thu politics luan khou problem nai twmei ta. Kumhmei zaeng khou ruina Europe ta lwm ngam mak khe. Tiki thu option samei khou ataw ai pan pakmei ta dairiang dairiangmei tuang country the ni, US, China, Europe hei ring cho taw kandih khou dairiang bammei thu, samei thu swchui lang bammei thu. Heikumhmei zaeng khou ruina hope mak khe, ataw hei zaucnamei samei khou India ni the, India hei ataw hei fastest growing economy khou bammei na India hei. Economic growth khou zaucpui gan khou 6.6% hei tingkum pum hei grow sw e tei. Asei dawna ni 7.2 tu gei grow sw dat khang nai bam the. Ai hei mi lam budget khou sa tang kan the. Customer ni 1.4 billion sei nai tei kan India khou hei. India tuang market khou hei. Tiki thu kazat kazat sw bam e, economic growth sw bam e, heikum bam e, kum bam e ta bam sina thu important sw liangmei thu India khou hei politics luan khou hei stable sw liang e twna sa e. Politically India hei peyna stable sw twmei thu lwm nuh ti si, kaniw khou thu nganglou nuh ti si. Heikumhmei zaeng khou ruina India khou thu chapchana partner sw nuh e twmei ta kaniw hei thay tipui zaeng khou ruina India khou ruina guang bam tuang e. Aniu taw thay the, India khou hei kaikham chau bam the, India, India, India ta bam the, country azuh hei. Heikumna India khou hei kaikham halou o, India khou hei tabui, India khou hei, India khou hei nei bam the, kachaeng tiilou o twna. Heikum bam khou kiu, mi tuang opportunity hei India hei nai bam khou kiu, India hei ataw tabui sw nina. Opportunity nai the twna kaniw hei neihlana bam khang mak ge, kalam thu opportunity nai bam sina thu sw thay mak ge tw tei upai mak ge. Kalam thu mi tuang opportunity ruina taanv azuh hei kasiamhlou nuh e, employment creation sw nuh e, chance tu kahakmei thu nai the, tiki thu sw suailou ta suai the. Heikiu tabui thiak government ruina, tabui thiak government ruina sw puni cho, tabui thiak sw tu ni bo nang twmei ta kakhan bam tho, tabui thiak sw ta gay puni cho twmei thu thay mak khe. Meic guayna ta thuanc ku the, zaucloumei khang tei.